Всем здравствуйте и добро пожаловать в наше видео, в наш семейный влог, где мы крестим нашу самую младшую доченьку, это Стеша. В этом костеле мы крестили всех своих детей и, как говорится, наших католиков брали шлюб, да, с Димой. Вот. И настало время крещения. Подобрали крестных. Крестный мой двоюродный брат, крестная жена Диминого брата. Вот, поэтому всем приятного просмотра. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог Усемагутны адарыў гэтае дзіця новым жыццём з вады і Духа Святога. Божа, нябачнай моцы, Ты здзяйсняеш незвычайныя рэчы. Праз сакраментальныя знакі на працягу гісторыі збаўлення Ты падрыхтаваў ваду Табою створаную, каб яна выяўляла ласку святога хросту. На пачатку свету Твой Дух узносіўся над водамі, каб ужо тады вада атрымала моц асвячэння. Божа, нават у водах патопу Ты даў нам вобраз адраджэння. Бо тая самая стыхія паклала канец заганам і дала пачатак цнотам. Божа, Ты ўчыніў, што сыны Абрахама прайшлі па сухім дне Чырвонага мора, каб народ, вызвалены з няволі фараона, стаў вобразам будучай супольнасці ахрышчаных. Божа, Твой сын, ахрышчаны Янам Хрысціцелем у водах Іардану, быў намашчаны Духам Святым, а калі вісеў на крыжы, з яго боку праліліся кроў і вада. Пасля свайго змёртвыхпаўстання ён наказаў вучням: «Ідзіце, навучайце ўсе народы, хрысцячы іх у імя Айца і Сына і Духа Святога». Узяй на свой касцёл і пажадай у ім адкрыць крыніцу святога хросту. Няхай гэтая вада праз Духа Святога атрымае ласку Твайго адзінароднага Сына, каб чалавек, які створаны на Тваё падабенства і праз сакрамент хросту ад бруду усялякіх грахоў абмыты, адрадзіўся з вады і Духа Святога да новага жыцця дзіцяці Божага. Просім Цябе, Пане, няхай праз Сына Твайго на гэтую ваду сыдзе моц Духа Святога, каб усе, хто праз хрост пахаваны разам з Хрыстом у смерці, з ім таксама паўсталі да новага жыцця, які жывеш і валадарыш у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божую любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовы прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаемся. Ці верыце ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Верым. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучаны і пахаваны, які ўваскрос з памерлых і сядзіць праваруч Айца? Верым. Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Верым. Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амэн. Здымайце шапачку, галаўны убор усё там. Хай мама памагае папе. Ой, ты моя хорошая. Все, я сдеваюсь такой серьезный. Что вы тут от меня хотите делать? Ці хочаце, каб Стэфанія прыняла хрост у веры Касцёла, якую мы толькі што разам з вамі супольна вызналі? Хочам. Стэфанія, я цябе хрышчу ў імя Айца і Сына і Духа Святога. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Улыбайся ты. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчвае цябе хрызмам збаўлення, каб ты, далучана да яго народа, прабывала ў Хрысце святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амэн. Держи, вот тебе. Вот, да, стой, стой, ай. Стэфанія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогай слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амэн. Запаліце свечку. І вазьміце ўсе разам за гэту запаленую свечку. Бацькі хросныя. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб ваша дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаны ў Хрысце, у Хрыста апрануліся. Алілуя, алілуя. Усё, адпускаем свечку і вяртаецеся на сваё месца. Усё. Ну и здесь мы вернулись уже домой. Праздновали мы дома, небольшой компанией. Чисто такой был обед. И все. Вот такой торт испекла моя свекровь. Мне кажется, она превзошла тут саму себя. Настолько он был красивый, настолько он был вкусный. И, в общем, произвел эффект вау. Такой ангелочек красивый. И Стешу мы тоже нарядили дома как ангелочка. И она прям была такая вообще девочка, девочка, лялечка, лялечка такая, беленькая, пушистенькая зефирка. Вот. Ну и само дарение, и в принципе все. Так что всем спасибо за просмотр. Это видео, оно больше для архива, для себя, на память.